Dzień dobry Państwu, witam Państwa serdecznie. Jacek Podgórski, Lot nad Kaczym Gniazdem. Dzisiaj jest piguła tygodnia, niedziela. Mamy dla Państwa specjalnego gościa, ale o tym gościu to już Andrzej Rozenek. Witam Andrzeja i witam naszego gościa. Dzień dobry, witam Państwa i chcę powiedzieć, że z nami jest Damian Duda, założyciel Fundacji W Międzyczasie. Człowiek, który jest dla mnie wielkim bohaterem. Niedawno się z Damianem poznaliśmy, ale jestem pełnym sercem za tym, co on robi i jego ludzie robią w Ukrainie. I chciałbym, żebyście Państwo poświęcili chwilę czasu na to, żeby porozmawiać z nami i dowiedzieć się, jak to wygląda i co paramedycy pod kierownictwem Damiana Dudy naprawdę tam robią. Robią w miejscu bardzo niebezpiecznym, bo na linii frontu i robią to z dobrego serca. Nikt im za to nie płaci, po prostu są wolontariuszami. Damian, witamy Cię serdecznie. I witam Was bardzo serdecznie. Chciałem zacząć od prostego pytania. Jak ten dzień się dla Ciebie kończy? Ciężko było? Wiesz co, ja zaczynam rotację. My pracujemy tutaj w miesięcznych zmianach. Moja zmiana się zaczyna. Zanim wejdziemy do akcji, zanim wejdziemy do nowej jednostki, przygotowujemy się. Planowanie jest bardzo ważne. Jeżeli planowanie nie odbędzie się tak jak trzeba, jeżeli przygotowania nie odbędą się tak jak trzeba, nie będziemy mogli zminimalizować ryzyk. Tego ryzyka całkowicie nie wykluczymy. Teraz wyjeżdżając po rannych, szansa na to, że wrócimy żywi jest 50/50. Jest duże prawdopodobieństwo, że gdybyśmy ten podcast nagrywali za tydzień, to że nie mielibyście z kim rozmawiać, bo my tak naprawdę nie wiemy, czy przeżyjemy do następnego tygodnia. Z chwilą, kiedy nie ma dobrego planowania, z chwilą, kiedy nie przygotujemy wszystkiego tak jak trzeba, to z 50% spadamy w dół. W związku z tym wczorajszy dzień i dzisiejszy dzień to był trening na poligonie, to było sprawdzenie samochodu, sprawdzenie sprzętu medycznego, sprawdzenie zagłuszarki na drony, zapoznanie się z sytuacją taktyczną, przygotowanie samochodu zapasowego, tworzenie procedur. Dopiero kiedy te wszystkie puzzle do ostatniego puzzla nie zepną się ze sobą, nie ruszamy do działania. Jak to jest? Jak to jest mieć taką świadomość, że jest 50/50? Ja rozumiem, że to jest czas i wasze doświadczenie, ale mówisz to z taką łatwością, a ludzie w Polsce w wielu sytuacjach także zdrowotnych, jak mają szansę 50/50, siadają, no i co? No i rozpacz. Tak? A tutaj... Wiesz co? Dla mnie, ja bardzo entuzjastycznie podchodzę do 50/50, bo byliśmy w sytuacjach, gdzie było 99/0,1, to 0,1 to szansa na przeżycie, więc teraz, kiedy wiem, że jednak mimo wszystko jakaś szansa jest, no to jest światełko w tunelu. My pracujemy na gorących odcinkach. Byliśmy pod Chersoniem, w okrążonym Sołedarze, w okrążonym Bachmucie, na kontrofensywie zaporowskiej, w szturmach pieszo pod Berchiwką, więc ta sytuacja teraz nie jest najtrudniejsza z tych, w których byliśmy, natomiast dalej jest niebezpieczna. Pole walki tu się zmienia bardzo, pewnie mnie o to będziecie pytali, zrobię delikatny spoiler, natomiast to, co miało miejsce pół roku temu, czy rok temu, czy 1,5 roku temu, czy 2 lata temu, jest całkiem inną wojną względem tej wojny, w której teraz jesteśmy my, w tej fazie. A czym to się różni? Znaczy ta technologia? Przede wszystkim z jednej strony bardzo duża prymitywizacja. Ukraińcy i Rosjanie wychodzą bardzo mocno ze strefy komfortu. To jest walka w okopach, to jest walka w bardzo ciężkich warunkach, gdzie tak naprawdę organizm w takich warunkach starzeje się. Dzień daje ci tydzień, tydzień daje ci miesiąc funkcjonowania w takich warunkach daje ci rok. Więcej. Jesteś młodym człowiekiem, a wychodzisz stamtąd wrakiem. Jeżeli masz już jeżeli jesteś w średnim wieku, jeżeli masz jakieś schorzenia, to te warunki ich nie uzdrowią, wręcz przeciwnie. To jest jedna rzecz, te warunki się coraz bardziej pogarszają. Druga rzecz to rozpędzające się Rosjanie. Oni mają coraz więcej ofensywy, mają coraz więcej inicjatywy. Tak naprawdę nie ma odcinka frontu, gdzie by się przynajmniej parę metrów co dzień nie posunęli do przodu. I kolejna rzecz, która jest totalnym game changerem, w sumie powinienem od niej zacząć. Drony. Drony tak kontrolują przestrzeń, że przeżywalność pacjentów i szansa na wywiezienie pacjentów to jest 10%. 10% na to, że ranny trafi do punktu stabilizacyjnego i może przeżyje. Rok temu średni czas ewakuacji to było 12 godzin. Teraz średni czas ewakuacji to jest 24 i w górę.
natomiast nikogo nie dziwią 48 godzin. I teraz pacjent przeżyje, jeżeli po pierwsze będzie ogarnięty medyk bojowy, który go ustabilizuje do tego czasu i go utrzyma przy życiu, bądź jeżeli stan nie będzie ciężki, jego. A z czym wy macie tam do czynienia tak naprawdę? Bo rozumiem, że wyciągacie chłopaków z pierwszej linii i jakie to są najczęściej rany? To są postrzały, czy bardziej rany od wybuchów właśnie ładunków zainstalowanych na dronach, czy miny, czy co jest najczęstszym urazem? Samych walk strzeleckich, bojów strzeleckich jest niewiele. One trafiają się w szturmach i one trafiają się w działaniach miejskich, natomiast przy walce takiej pozycyjnej jest ich stosunkowo niewiele, bo jedna strona i druga strona jest dobrze okopana. Od czasu do czasu jeszcze trafiają się strzelcy wyborowi, natomiast strzelcy wyborowi, tak jak i rozpoznanie, które dalej są u nas bardzo mocno rozwijane w kraju, zniknęły całkowicie z pola walki w Ukrainie, bo drony. Taki dron zobaczy cię z daleka, taki dron z 3 kilometrów cię widzi, a ty go nie słyszysz i możesz, tak jak u nas uczy się w polskiej armii, pomarować mordę na zielono i udawać, że masz pelerynę niewidkę, ale on w termowizji cię widzi z daleka. I w tym momencie to całkowicie w ogóle zmienia i reorganizuje to, co się na polu walki dzieje. Drony dzielimy sobie na grupy. Drony obserwacyjne, duże platformy i małe platformy, które najczęściej są już w normalnym obrazie i w termowizji, więc tak naprawdę tutaj nieistotna jest pora doby. Te drony obserwacyjne mogą być dronami zrzucającymi też ładunki, natomiast mamy też drony zrzucające ładunki duże, takie agrodrony, które u nas są używane w rolnictwie i one potrafią zrzucać pociski 82 mm albo ładunki na minie TM62M. Kto nie wie, mina TM62M to jest mina przeciwczołgowa, więc jak taki ładunek z takiej miny spada na budynek, to nie ma budynku. Dalej mamy drony FPV, drony, które lecą na spotkanie, drony kamikadze. I tutaj nieszczęścia chodzą parami, drony też. Zazwyczaj w powietrzu jest dron obserwacyjny, on wyłapuje cele i lecą drony FPV. Jak jeden dron FPV nie da rady, leci następny. Nie da rady, leci następny. Rosjanie nie mają z tym problemu, jak i Ukraińcy, żeby na jednego człowieka wysłać 3-4 drony. Jak widzą paru, wyślą nawet i 10, nawet i 100. Jak widzą czołg, jeszcze więcej. Nie ma tutaj żadnej taryfy ulgowej. I teraz drony FPV dzielimy na drony sterowane częstotliwościami radiowymi. I to, co teraz rozwija się bardzo mocno, z czym mamy największy problem, drony na światłowodzie. Ostatnio straciłem samochód właśnie przez drony na światłowodzie. O ile te sterowane radiowo można próbować zagłuszyć i można próbować wyciąć te częstotliwości, chociaż Rosjanie i Ukraińcy teraz latają w hoppingu, czyli przeskakują między częstotliwościami, jeżeli jedna jest zagłuszona, to dronów na światłowodzie nie zagłuszymy. Teraz ich jest bardzo dużo, coraz więcej. I drony jak się wychodzi w ogóle z okopu, to tak jak jest babie lato, co nie? To człowiek zbiera nogą te żyłki od światłowodu. Tyle ich jest. I teraz, żebyście zrozumieli. Pół roku temu strefa śmierci to było 10 kilometrów. Do 10 kilometrów przeciwnik mógł zrobić wszystko. Artyleria sięgała do 10 kilometrów, drony latały do 10-15 kilometrów. Teraz strefa śmierci wykracza poza 20 kilometrów. Ścisła linia frontu wykracza poza 20 kilometrów. Miasta, które są powyżej 20 kilometrów, też już są bombardowane, nie tylko i wyłącznie przez szachedy, na przykład miasto Słowiańsk i Kramatorsk, co dzień spadają tutaj szachedy, co dzień, ale przez zwykłe drony FPV, które lecą na tak zwanych dronach matkach, czyli dużych dronach, które mają na sobie przekaźnik, wylatują na odpowiednią odległość i wypuszczają drony FPV, co sprawia, że te drony lecą na 2 razy dłuższy dystans niż
gdyby leciały samodzielnie same. No i artyleria, bardzo dużo artylerii. Bezwzględnie Rosjanie mają tej artylerii. Nie widać, żeby się wystrzelali, nie widać, żeby byli zmęczeni. Jest jej dalej sporo. Czyli to, z czym macie do czynienia, to poszarpane ciała, urwane kończyny, rozumiem, no takie typowe urazy od wybuchu artyleryjskiego pocisku, miny, tak, tego typu. Dokładnie no bo tak. to, co dron robi, to jest dokładnie to samo, prawda? Miny też są bardzo dużym problemem. Tak naprawdę tych min jest tyle, że nawet już mysz nie ma na polach. Nikt nie wie, kto te miny w ogóle zostawiał, pojawiają się nowe, bo i Rosjanie, i Ukraińcy minują z dronów. Jedziesz drogą ewakuacji, która była czysta, a już jest zaminowana. Rosjanie w specjalnym poradniku dla pilotów dronów zamieszczają grafiki, jak walczyć, w tym jest grafika, jak walczyć z ekipami ewakuacji. Bardzo często te drony siadają na drodze i czekają, wiedzą, że jak byli ranni i był ostrzał solidny, to za chwilę będzie jechała ewakuacja i są już na to przygotowani. Więc, ale tak jak mówisz, generalnie rany odłamkowe i wielourazowe. To znaczy, to nie jest tak, że jest tylko jeden amput, albo jedna dziurka, albo nie wiem, jedno zadrapanie. Tam, gdzie nie ma kevlaru, tam, gdzie nie ma ochrony, to wszystkie kończyny są posiane. Są posiane odłamkami z każdej możliwej strony. I też bardzo dużym problemem jest barotrauma. Możesz nie mieć ran, możesz nie mieć żadnych urazów zewnętrznych, ale jeżeli wybuchnie blisko ciebie, jeżeli nie chronisz słuchu, to ciśnienie, które oddziałuje na twój organizm, sprawi, że możesz mieć wstrząsienie mózgu, możesz mieć uraz akustyczny, poszerzają się pęcherzyki płucne, masz silną migrenę, jesteś wyłączony z działania. Leżysz na ziemi i zwijasz się z bólu w pozycji embrionalnej. I takich urazów też mamy bardzo dużo. Bardzo często jest to kombinacja różnych urazów. Poparzenia, amputy, odłamki, barotrauma, urazy klatki piersiowej, więc i odma, jest tego sporo. Ja chciałem się zapytać o rzecz banalną, ale już chyba nawet o to nie będę pytał, bo ta twoja opowieść to po prostu mnie w fotel wbiła, bo chciałem zapytać, czym się różni medyk od medyka pola walki. I tak sobie pomyślałem, no medyk to przychodnia, ambulatorium, szpital, a medyk pola walki to gdzieś tam, prawda, w okopie udziela pomocy albo w ziemiance, ale to jest takie uproszczenie, że aż głowa boli. To znaczy, wy musicie mieć umiejętności z różnych zakresów. Generalnie do tej pory to funkcjonowało tak, że medyk pola walki, czy po ukraińsku bojowy medyk, to był gość bez wykształcenia medycznego, który siedział w okopach i stosował prostą medycynę, dlatego że bardzo szybko, najczęściej do godziny, był ewakuowany do szpitala. Tutaj mamy 2 doby już, albo dobę, od doby do 2 dób, więc ten medyk nawet bez wykształcenia medycznego musi mieć umiejętności i pomimo tego, że prawo mu na to nie zezwala bardzo często, musi stosować czynności medyczne, pracować pewnymi lekami, robić dekompresję klatki piersiowej, pracować płynami. Ukraińcy nawet dostarczają na pierwszą linię, dobre jednostki, na pierwszą linię dronem dostarczają krew pełną, można ją podać. I taki medyk, nawet jeżeli nie ma wykształcenia medycznego, on musi umieć takie rzeczy, bo jeżeli nie, to pacjent mu nie przeżyje. Dalej mamy medyków w ewakuacji i to już jest nie medycyna pola walki, tylko Wojskowa Służba Zdrowia. I tutaj czasami na ewakuacji są bojowi medycy, a czasami na ewakuacji są po prostu medycy. Natomiast tacy medycy są na punktach stabilizacyjnych i w szpitalach. Jak z tej opowieści to maluje mi się taki obraz, jak słyszymy modernizacja polskiej armii, prawda? Bo się mówi o tym, ciągle się o tym opowiada, co my to kupujemy, czego nie kupujemy, jak to będzie wyglądało, ale po twojej opowieści to właściwie można sobie, ja nie wiem, czy to nie jest uproszczenie, to mnie sprostujcie, ale można sobie tak powiedzieć, że bez tysięcy dronów to od tego trzeba zacząć, a potem trzeba zacząć myśleć o innych rozwiązaniach. I inaczej te rozwiązania dostosowywać do tego, że jest konieczność zbudowania, nie wiem, takiej potężnej armii dronowej najpierw. My tego w ogóle nie rozumiemy. My wchodzimy w Bajraktary, które w Ukrainie już nie latają. Wszelkie inicjatywy, żeby wprowadzić małe drony, platformy latające, od góry są duszone.
duszone. Żołnierze wręcz dostają dyscyplinarki za używanie cywilnych dronów na treningach. Na wszystkim trzyma łapę, po pierwsze, oficerowie, którzy nie rozumieją tego, czym jest współczesne pola walki, a po drugie, lobby firm, konkretnych firm, które nie dopuszczą do tego, żeby do polskiej armii weszły małe platformy, dlatego, że ich pociski, amunicja krążąca czy ich drony za miliony nie będą wtedy przez polską armię kupowane albo nie będą kupowane w takiej ilości. I te firmy prowadzą narrację o tym, że to jest bieda armia, że te drony nie są skuteczne. No wydaje mi się, że teraz tą akcją zniszczeniem lotnisk rosyjskich Ukraińcy pokazali, że te komunijne drony, jak powiedział nasz szef sztabu generalnego, jednak potrafią coś więcej niż polatać na przyjęciu komunijnym. I że Ukraińcy naprawdę mają fach w ręku. My tego nie rozumiemy. Do nas w ogóle nie dociera to, czym są drony, jak sobie z nimi radzić. Ja już pomijam fakt, że w ogóle nie ma żadnej taktyki przeciwdronowych, ale w Ukrainie standardem jest, że każdy żołnierz ma wykrywacze dronów, każdy żołnierz. I każdy samochód, bezwzględnie każdy samochód, nawet zwykła taczanka do wożenia ziemniaków ma zagłuszarkę do dronów. I tutaj pozwolę sobie rzucić do decydentów, do naszych głównodowodzących. Ile mamy zagłuszarek w kraju na pojazdach? Bo jak ja służyłem w armii i jak funkcjonowałem na szkoleniach z jednostką wojskową, nie widziałem ani jednej. Wątpię, że coś się zmieniło. I mówimy tu tylko o dronach. A jest jeszcze kwestia medycyny. Jest jeszcze kwestia medycyny. Jest kwestia tego, że wszystko w Ukrainie schodzi pod ziemię. Wszystko. Nie tylko punkty stabilizacyjne, szpitale, punkty dowodzenia. Wszystko schodzi pod ziemię. Jeżeli coś nie jest pod ziemią, to Rosjanie od paru dni pokazują, co się z tym dzieje. A my dalej kupujemy szpitale polowe na namiotach i na kontenerach. Damian, powiedz mi, z tobą tam na tej wojnie są też kobiety. Niektóre z nich poznałem, fantastyczne dziewczyny. Opowiadałeś kiedyś na jednym takim wykładzie, że jest coś takiego jak zapach trupa, który bardzo ciężko jest usunąć, szczególnie przesiąka przez wszelkie mundury i zostaje na długo. To nie jest tylko zapach trupa. Jak wy sobie radzicie? Zapach śmierci, nie wiem jak to nazwać. Jak wy sobie w ogóle radzicie psychicznie z tym wszystkim? Słuchaj, to nie jest tylko zapach trupa. Tak, ten zapach trupa jest, ale to jest też smak trupa. Jak ty pijesz wodę, ty czujesz, jakbyś pił tą wodę z elementami gnijącego ciała. Czujesz ten smak. Ten smak cię przechodzi na wylot, mdlicie. Nawet jeżeli wypierzesz ciuchy, to i tak to czujesz. Dopiero po jakimś tygodniu, może 2, to gdzieś z ciebie uchodzi. Znaczy, to jest straszliwy obraz, bo ja tak sobie myślę, że ciągle się opowiada o zagrożeniu, ciągle się mówi o tym, że Ukraina, no i wsparcie dla Ukrainy jest tak istotne z polskiego punktu widzenia, z punktu widzenia Europy. I mamy czas. I podobno kupujemy sobie ten czas. Tylko z tego, co opowiadasz, zdaje się, że w ogóle tego czasu nie wykorzystujemy. My nie rozumiemy, co się tam dzieje. My tego nie wiemy, o tym się nie mówi. Zmiany zaczynają się dziać, ale one zaczynają się dziać bardzo powoli. Oddolnie idą. Są dowódcy jednostek, którzy naprawdę próbują wdrażać doświadczenie ze wschodu. Ale bez rozwiązania systemowego to dalej będzie tylko i wyłącznie kropla w morzu potrzeb. Rozwiązań systemowych odgórnych jeszcze nie ma. Żeby wprowadzić etat medyka polowalki do polskiej armii, trzeba zmienić ustawę o obronie ojczyzny. Na chwilę obecną w jednostkach liniowych medyk, czyli sanitariusz strzelec, ratownik strzelec, nie musi mieć kursu medycyny polowalki. Na tym etacie wystarczy, jak ma tylko i wyłącznie kurs KPP, czyli kurs kwalifikowanej pierwszej pomocy. I może, ale nie musi mieć kursu medycyny polowalki. Dopiero teraz będziemy wprowadzali to jako etat
po 10 latach od wprowadzenia do Polski szkoleń medyków pola walki. Kolejna zmiana, która też jest planowana w legislacji, to taktyczny medyk. To będzie kurs, który będzie trwał 7 miesięcy. To będzie kurs dla osób bez wykształcenia medycznego, które będą miały prawo do pewnych czynności medycznych, czyli można powiedzieć taki mini ratownik medyczny czasu wojny i te uprawnienia będą mieli właśnie na czas wojny. Tylko bardzo dobrze, tylko ile czasu upłynie, żebyśmy wszystkie jednostki nasycili tymi ratownikami. I to jest podstawowym działaniem Wojsk Obrony Terytorialnej, podstawowym, sztampą. Tam nawet nie ma pojazdów, są z 2-3 pojazdy na kompanię, więc tylko pieszo. Podstawowym działaniem jest patrol pieszy, 6 albo 12. Ukraińcy i Rosjanie, jak widzą pojedynczego żołnierza, wysyłają, tak jak wam powiedziałem, po 3-4 drony, a 6 ludzi czy 12 to prezent. Mara. To prezent. My przygotowujemy się do wojny, która już była. I to są słowa też decydentów z kierownictwa naszej armii. Są tacy, którzy zauważyli ten błąd. Są tacy, którzy zauważyli, że to nie jest Afganistan, że to nie jest Irak. I te zmiany są potrzebne, natomiast w moim mniemaniu one są przeprowadzane zbyt ospale. My mamy jeszcze czas, jeżeli obserwujesz front. Sam powiedziałeś przed momentem, że to może nie jest kilometrami, ale każdego dnia widać metrów, kilkanaście czy kilkadziesiąt, że to się przesuwa. Moim zdaniem nie mamy. Moim zdaniem ta wojna w Ukrainie zadziałała na Rosję jak szczepionka. Przy obecnej koniunkturze i zdestabilizowaniu układu i ładu bezpieczeństwa międzynarodowego przez Stany Zjednoczone, Rosjanie czują, że to jest ich moment. Nie wiem, czy to będzie za 2 lata, czy to będzie za 4 lata. Analitycy i to też wysocy oficerowie z dowództwa naszej armii szacują, że to będą 4 lata. Natomiast nie chodzi o to, że nie musi Rosja zaatakować Polski, byśmy byli na wojnie. My jesteśmy w NATO, my jesteśmy flanką NATO. Jeżeli wejdą Rosjanie do państw bałtyckich, to w pierwszej kolejności Amerykanie wypchną tam nas. To prawda, a powiedz mi, jak ten front wygląda, no na pewno to wiesz, od strony komunikacji. Jak porozumiewają się żołnierze ukraińscy? W jaki sposób sygnalizują zagrożenie? W jaki sposób oznaczają pozycję wroga? Czy te systemy, które mamy w naszej armii, one w ogóle się sprawdzą, czy to też jest coś archaicznego i kompletnie bez sensu? Archaicznego i generalnie na poziomie sztabów. Nie jest to tak rozpowszechnione jak w Ukrainie. Ukraina, jak i Rosja, to są dwie najbardziej obecnie, w moim mniemaniu, no jeszcze Stany Zjednoczone, zdigitalizowane armie. Ja w Ukrainie od 3 lat nie widziałem papierowej mapy, nigdzie. Nigdzie papierowej mapy nie widziałem. Każdy żołnierz, nawet zwykły żołnierz szeregowy, ma na tablecie kropywę. To jest taki wojskowy Janosik. To jest program, który działa offline'owo i który pozwala znaczyć pozycję przeciwnika. To jest program, który nam na przykład pozwala podjechać na pozycję w szczere pole poszkodowanego do 10 metrów. Ten program nawiguje, co nie? Natomiast to jest już, to wymyślili Ukraińcy 10 lat temu. Moduły dronowe, o moduły artyleryjskie. Jeżeli jakiś nowy sprzęt artyleryjski pojawia się w Ukrainie, od razu kalkulatory artyleryjskie tam są dodawane. Natomiast obecnie Ukraina weszła w program Delta, serwis Delta właściwie. Serwis Delta daje możliwość po pierwsze streamingu obrazu z dronów z samego dołu w górę i teraz na każdym odcinku frontu 24 godziny na dobę Ukraińcy streamują obraz. I taki szef sztabu generalnego, czy Zełenski, siada sobie przed komputerem i mówi, a zobaczmy, co tam na Zaporożu. Klik i widzi sytuację taktyczną. Widzi, co się dzieje. Ta Delta daje możliwość streamingu, daje możliwość gromadzenia danych, to jest bardzo istotna rzecz. Ma obraz AI, który pozwala zbierać dane, to znaczy na podstawie sprzętu, obecności psów, śmieci, szacuje ilość przeciwnika. I jeżeli tworzy nam rozkaz bojowy dowódca, Delta wskazuje mu na danym obszarze na podstawie zebranych danych ryzyka.
Więc ten obraz, ten rozkaz jest wydawany bardzo mocno świadomie. I każdy szeregowy żołnierz siedzi sobie w domu na pryczy, wie, że za 2 dni pójdzie na działanie i odpala sobie obraz. I ta świadomość sytuacyjna jest zbudowana bardzo mocno wysoko. Kiedy my na szkoleniu jednej z dywizji powiedzieliśmy oficerom, że nie ma w Ukrainie map papierowych, to wiecie, trochę tak, jakby dowiedzieli się, że Ziemia jest okrągła, co nie? Odrzucając to całkowicie, twierdząc, że jest płaska i tyle. No i argumenty tam padały. No dobra, a co jak ci padnie? Jak ci padnie, to nie masz internetu satelitarnego, nie masz łączności, więc musisz mieć prąd. Musisz mieć Starlinka, agregat, EcoFlow. Musisz mieć, bo teraz na współczesnym polu walki nie możesz nie mieć prądu. A jak się potłucze, no to weź sobie 2. Albo niech weźmie każdy kolega. I teraz słuchajcie, mapy papierowe są i tak z natury zdeaktualizowane. Sens mają, jeżeli już chcielibyśmy pracować na papierze, tylko i wyłącznie aktualne zdjęcia lotnicze z naniesioną siatką meldunkową. Dlatego, że artyleria i ta wojna pełnoskalowa zmienia obraz. Było tam jezioro, nie ma jeziora. Był tam las, nie ma lasu. Więc no, ja mogę godzinami o tym opowiadać. Natomiast my patrzymy na armię ukraińską z pogardą, z góry, bo jesteśmy NATO. Nie zdajemy sobie sprawy z tego, jak potężną ilość wiedzy i doświadczenia armia ukraińska zdobyła. No właśnie, bo ja chciałem się o to zapytać. Jak opowiadałeś, ja czułem, że trzeba tu coś zrobić i mam pewien pomysł. Otóż mnie się wydaje, że w sztabie generalnym do szkolenia polskich żołnierzy i oficerów to powinna powstać komórka, ale ukraińskich, nie wiem, dowódców, żołnierzy doświadczonych, którzy by wspomagali, którzy by tłumaczyli, którzy by opowiadali, którzy by konsultowali, to w którą stronę nie tylko Polska, ale może i armię NATO i w ogóle całe NATO powinno zmierzać. Bo to, co powiedzieć, że to jest takie lekceważenie, tak? Bo my jesteśmy NATO, bo to jest wielki tutaj sojusz, jest się wszyscy za jednego, się tu razem, tylko że to się okazuje zupełnie nieprzydatne na tym polu walki, zupełnie. Się liczą dzisiaj zupełnie inne rzeczy. Z jednej strony ta współpraca z armią ukraińską występuje, natomiast ona nigdy nie będzie pełna z 2 względów. Po pierwsze, u nas w kraju panuje powszechna szpiegomania. Nie jest tajemnicą, że kiedy my bezpłatnie, całkowicie w wolnym czasie, pomimo tego, że pracujemy na wschodzie, próbowaliśmy przekazywać doświadczenie naszej armii, to tłumacząc się służbami, próbowano nas zablokować. Na szczęście sprawa została wyjaśniona, odkręcona i oficjalnie rzecznik MON-u wydał komunikat, że jest OK i że wszystkie rodzaje sił zbrojnych będą z nami pracowały. I tutaj wielki ukłon w stronę Andrzeja, który pomimo tego, że poznaliśmy się niewiele wcześniej, to zaufał nam i swoje dobre imię postawił, że tak powiem, na szali, walcząc o nasze dobre imię. Więc tutaj nasze służby zrobią wszystko, by ograniczyć transfer tej wiedzy. To jest jedna rzecz. A druga rzecz, Ukraińcy nie są takich chętni teraz, żeby się tą wiedzą dzielić. Bardzo często jest tak, że to przez nas polska armia próbuje się dowiedzieć pewnych rzeczy, bo mówią, że Ukraińcy nie chcą im tego powiedzieć. Ja tutaj jeszcze, przepraszam, nie czuję się wcale jakimś dobrym adresatem tych podziękowań. Przede wszystkim chciałem podziękować ministrowi Cezaremu Tomczykowi, który no, też zrozumiał sytuację i bardzo, bardzo nam pomógł. Ja byłem tylko przekaźnikiem informacji i chyba każdy na moim miejscu by zrobił to samo. Jak ja usłyszałem, jakie informacje ma Damian Duda, jak on opowiada o tym, co się dzieje na froncie, no to uznałem, że to jest po prostu niedopuszczalne, żeby jakiekolwiek służby blokowały kontakt między nim a żołnierzami Wojska Polskiego. On musi po prostu przekazywać tę wiedzę. To jest bezcenne. Taka wiedza to oznacza po prostu przetrwanie, przeżycie iluś tam tysięcy, dziesiątek tysięcy żołnierzy na polu walki. To jest bezcenne. Przepraszam za ten wtręt, ale... Tutaj też pozwolę dołożyć się. Tak, minister Tomczyk to jest osoba, z którą mamy kontakt. Minister Tomczyk to jest osoba, która nasze spostrzeżenia włączyła w program Operacja Szpej.
pomimo tego, że wcześniej byliśmy blokowani przez sztab generalny, to właśnie minister Tomczyk pozwolił nam mówić, co się faktycznie sprawdza, co się faktycznie nie sprawdza i połączył nas z dowódcami poszczególnych rodzajów wojsk i udrożnił kanały komunikacji. Więc tutaj też chylę czoła. No dobrze. To znaczy, to jest dobra nowina, chciałem powiedzieć, w tym całym galimatiasie. Natomiast ja mam takie pytanie. Ilu medyków pola walki w takim zespole, którym ty kierujesz, z Polski się znajduje? Ilu taki zespół liczy? Jak to wygląda strukturalnie? Na tyle, na ile można powiedzieć, jeżeli to nie jest coś, co narusza jakby wasze bezpieczeństwo. Na chwilę obecną przeszło przez fundację 50 medyków pola walki, około 50 medyków pola walki, głównie Polacy, ale są też 2 Ukrainki, jest 1 obywatel Niemiec, natomiast raczej staramy się pracować składem polskim. Część osób robi sobie przerwę, część osób zmieniła się sytuacja ich rodzinna, materialna i nie mogą wyjeżdżać, ale dochodzą nowe osoby, teraz też będziemy ogłaszali rekrutację. Natomiast mamy też zaplecze krajowe w postaci psychologów, w postaci prawników, w postaci osób od naprawy samochodów, sekcji sponsorskiej, sekcji szkoleniowej, więc jesteśmy małą fundacją, ale dość dobrze zorganizowaną strukturą. Cała fundacja to jest około 70 paru osób. Teraz powołaliśmy do życia, udało nam się pozyskać nieruchomość. Powołaliśmy do szkolenia Centrum Szkolenia Fundacji w międzyczasie. Jest to miejsce, które chcemy, jeżeli uda nam się zebrać środki, wyremontować, przygotować i chcemy, by to było miejsce nie tylko szkolenia naszych medyków, ale też miejsce transferu wiedzy między nami a polskimi służbami. Ja teraz dopiero sobie uświadomiłem, co znaczy nazwa tej fundacji. W międzyczasie. Dopiero teraz. Generalnie tak. Jesteśmy w międzyczasie. Jesteśmy. Nazwa fundacji w międzyczasie wzięła się stąd, że od 2014 roku dużo się w moim życiu wydarzyło. Pojawiłem się na Ukrainie pierwszy raz wtedy, później była Syria, później był Irak, znowu Ukraina i miałem gorszy czas w swoim życiu i postanowiłem, że opowiadanie o tym, co było, w jakiś sposób może być dla mnie terapeutyczne. I po 2 latach blog w międzyczasie, bo pisałem w międzyczasie, zamienił się w, można powiedzieć, organ prasowy grupy kolegów, jaka wyjechała na front z chwilą, kiedy wybuchła wojna pełnoskalowa. I ludzie zaczęli nas kojarzyć jako grupa w międzyczasie. Więc jak szukaliśmy nazwy na nazwę fundacji, no to ta przykleiła się sama. Natomiast okazała się idealna, bo czas w naszej robocie ma kluczowe znaczenie. Zwróćcie uwagę na tą flagę, która wisi nad moją głową. To jest nasza flaga. W krzyżu mamy stylizowaną klepsydrę. U góry jest krew, na dole jest śmierć. Im więcej krwi upłynie, im później ten poszkodowany dostanie tą pomoc, im więcej czasu ucieknie, tym bliżej jest śmierć. Więc czas w naszej pracy ma kluczowe znaczenie. Ja mam takie pytanie proste, banalne. Jak wam można pomóc? Czego potrzebujecie? Czego oczekujecie? Co jest w tej chwili najważniejsze dla was? Nasi widzowie być może będą chcieli jakoś wspomóc was. Co mogą zrobić? Sytuacja jest dramatyczna. My nie dostajemy żadnych dopłat, nie mamy wypłaty ze strony ukraińskiej, też żeby nie zostać uznanymi za najemników. Dlatego tylko to, co zbierzemy na zbiórkach i na konto fundacyjne, daje nam środki na paliwo, jedzenie, ubezpieczenie dla ludzi, naprawę samochodów. Mamy 14 pojazdów. Kwestia ubezpieczeń, przygotowania, naprawy, te pojazdy ciągle się psują, warunki na froncie są jakie są, co od czasu do czasu są niszczone przez artylerię. Teraz będziemy powoływali jeszcze centrum szkolenia. Rozpaczliwie potrzebujemy wsparcia w formie dotacji, czy to na konto na pomagam.pl, które posiadamy, czy to na konto fundacyjne. Te linki można znaleźć na stronie www.wmiędzyczasie.org albo na profilu facebookowym fundacji, bądź moim profilu X Damian Duda, tam też te linki są zamieszczone. W związku z powstającym centrum szkolenia potrzebujemy nie tylko środków na remont, ale potrzebujemy też środków, materiałów budowlanych, mebli, środków czystości,
wszystkiego, co może nam pomóc zaadoptować to miejsce do tego, by służyło nam i państwu polskiemu. Co się życzy medykom przed rozpoczęciem takiej tury, którą ty rozpoczynasz? Żołnierskiego szczęścia. Szczęście jest bardzo ważne. Szczęście bardzo często decyduje o tym, czy wrócisz, czy nie wrócisz. Jeden z moich medyków rok temu miał bardzo ciężką ranę nogi i tutaj też ukłon w stronę Andrzeja i w stronę ministra Tomczyka, którzy załatwili szpital po przyjeździe, po przywiezieniu naszego kolegi z frontu od razu tutaj. Dalej walczymy o to, żeby nie stracił nogi, pomimo tego, że minął rok. Dalej trwa leczenie, ale żyje. Miał to szczęście, że odłamek uderzył w nogę, która była na wysokości głowy, kiedy on był w okopie. Więc w tym nieszczęściu miał szczęście. I właśnie bardzo często te centymetry decydują o tym, czy przeżyjesz, czy nie przeżyjesz. Proszę Państwa, to chyba w imieniu własnym i w imieniu naszych widzów życzymy Tobie i wszystkim tym, którzy z Tobą są, tego żołnierskiego szczęścia na najbliższy czas. I co? No, żebyście mieli jak najmniej pracy, chociaż to pewnie nierealne i niemożliwe w tych warunkach, o których opowiadałeś. Wstrząsająca historia. Myślę, że Państwo po wysłuchaniu tego, co Damian Duda tutaj mówił, zerkną na jego profil na Xbooku, wejdą na Facebooka, odwiedzą stronę Fundacji w Międzyczasie i spróbujmy wspólnie jakoś wspomóc to, co jest ważne, bo my też jesteśmy w jakimś tam międzyczasie i nie wiemy, czy mamy, jak mówił nasz gość dzisiaj, 2, 3 czy 4 lata. Tak? Bardzo Ci, Damian, dziękuję. Pozdrów serdecznie wszystkich, którzy z Tobą są. Powiedz, że jesteśmy z Wami całym sercem i obyście wszyscy wrócili. Bardzo Ci dziękuję za tę rozmowę. Dziękuję pięknie za zaproszenie. Życzę wszystkim zdrowia i, jak mówią Ukraińcy, spokojnego nieba. Do zobaczenia. Do widzenia. Do zobaczenia.